Jasemet Teronpi kangtung abang ke nelitum la hem isi, labang ke neli pei lapen ke neli chikle bang kethom lapen neli nekpi bang kethom. Ketoli Longkha Longkhi pusi kami kaike ta ning isivet, lasi a-competition amatsi non non ke tough lo apot lasi laso a-competition along abang ke neli inutvet kali. Lasi neli inutvet kali abang ke nelitum kadokave seta nelitum fight rapet, ma nelitum dam rapet aniyom ya si kaike ta do, lasi kadokave chetame. Lapen ke isi abang ke transparency non ilitum a-system abang transparency ajoine si neli son son ke working lady pusitame neli son son chepalongdun. Lason anta nangleroklo. Lasi jasemet abang ke ako ilitum kachinghon Chief Minister aphan sitame choropiklo, lapen ke ilitum kachinghon CM lata nelitum aphan financial aid hai ta nangpidun, lasi laso apot abang neli abang choro parpik ano. Tangte nangli sarpi lapen sarbura amen than neli ma? Neli sarpi amen abang Sika Ingtipi, lapen neli sarbura abang non ke avelo, amen abang ke Dhaniram Lekthe pu. Tangte nangli labangso APSC asatlang ketokdun ahut nangli kosonsi kachesik kachedang iklo, mate lapen kaporhi ko-an chepaduk iklo? So thak kami khara lapen. Neli abang ke kachepaduk abang ke chepaduk ta chepaduk thu nangpo aniyom ayat lo. Athema neli ke sai choklem bom pensi charlidun bom. Neli aphrangsi abang neli klemdun ik ke LP school alongsi neli chothandun ik bom. Lasi amat lasi lapu kam anatthu ta importance chipipiklo, lapu na iri book pen neli ke lapu preparation kevang kali. Hala pu na kam tangdet, hapu asai tangdet an ansi neli abang lapu na apor chipidun. Lasi neli ke preparation abang ke lapulo. Hala pu na tang-etlo pulote lapu na abang neli preparation thupo, anke news hai follow po, lapen ke school along sitame free time ahut abang ke neli abang ke mobile abang ke chelang mir aniyom lo la, asap so la magazine hai abang ke mobile along sitame dokok titi po. Lasi lahai pen sitame langbomlo. Kejutsi nangli ahin pen non APSC asatlang ketokdunji atum aphan kopi birta mate message pale ingtung? Neli message kipi abang kangtung abang ke lalo, non kevangji asatlang si ke-ong chot hela, lasi competition abang ke dopik, athema voreng varsai ke kekomlo, lapen ke population abang ke do-o non abang ke, lasi competition ta tough arlo. Lasi akaike sitame population abang ke do-o non abang ke, lasi competition ta tough arlo. Lasi akaike sitame continuity do nangpo, flexibility abang hedi. Mane kosonlo, a-routine abang ke akai sitame flexibility chipikok si me. Athema nahok le do, nahok le dam sitame non non abang accessibility abang do. La mobile pen hai sitame chelang ponbom me, lahai sitame chelang ponbom me, lapen la sai klembom ahut sitame chelang ponbom me. Athema kaprek atum matha tahai chi itip itip laso routine kepaphlut dut pen ajoine amatsi neli ke un-elo bon pu chemathadun tahai chi seta kali. Lake laso a-routine abang ke laso stick ver ke kalang sitame a-time abang chelar boi tahai. A-time abang jongsi arni kangsam apor ave pulote adap, adap apor ave pulote ajo lapu hedi. Kalapu kali pulote pulo continuity dam un-edetpo. Athe lahai asatlang kipi abang ke kaike ta current affair pen kaike touch up nangver. Labang ke kaike sitame langpon nangver. Lasi laso ajoine abang ke akai ta lake pulo focus do nang, determine do nang. Lasi ning chepabi nangne kadokave atum sitame itip phlut dut tahai, tipni phlut dut tahai, sitame kaike sitame kedam abang tontedet lapu hedi ho lapu hala konat amatsi kemang ma laso adim kedam abang tengneledet ne, laso asai kechiklem abang ili abang tengne ponpedetlo pulote ajat ason le mang sitame undunji. Tangte la competitive exam ketokdunji aphan ko-an a-percentage nangji, lapen ko-an a-standard pass det mate kopi pi a-diploma nangji laso aputhak nangli la non kethurmi ariso ejang along aphan pachini ma? Oh, labang ke la non jongsi APSC alongsi dunji pulote labang ke ajat ta diploma ta hanghe non ko abang ke. Sitame proper document abang ke nangji, la ilitum la citizenship lahai proof hai abang ke nangji he. Seta graduation lote la-an vetlo, seta la percentage nangho lahai hui abang ke Lahai abang ke hanghe, athema average student pen sitame lake mo pen neli kipu lake continuity kechepado thek atum si ladak abang ke ke-success thekdun iklong si ke-ong neli abang ke. Athe ajo punon, anerlo punon, adap punon sitame mentune sita chok sitame arnisi pen otvek ne. Ot-e pulote labang ke katengne ponsi ke-ong ne. Lasi a percentage haihui abang ke ake-ong atum sita chok, akekom atum sita chok, labang ke thangta pudamde. Athe ladak abang ke kali la a routine abang hedi la syllabus abang cover nangpo, la APSC atum syllabus do. Laso syllabus abang non abang ke broad pik anlo, athe UPSC pattern si ke-follow. Lasi laso syllabus kechepatangji aphansi kaiketa chematha ding nai labang ke. Kaprek kaprek asai cheklemdet pen sitame kaiketa labang ke arnisi angbong pen prepare nangpo. Arnisi to, arnisi apor avedetlo pusitame laso koso ana target abang ke pinap chepatangvek nangpo. Laso. Tangte nangli la competitive exam mate la APSC exam along ketokdunji pu ahut nangli halaso ahut a qualification ko-an nangli thanji ma? Neli ke master degree chepa-undundet abang si neli abang ke lahai phe abang ketok ne rong lo. Tangte nangli bihek pen nangmahang kethek adim, ma tangte nangli lo kaporhidun cheng pen nangli chethan-ikji ma? Oh, neli kacharli abang ke neli hem adung het lo, labang ke neli la pulo ko aphrang mane 5 years lo non neli haladak kethan-ik he, laso school along Hanjanglangso LP School pu neli haladak si lo kacharli kechengdunsi. La haladak pen class 4 along lo, lapen ke ako asap o cheterek lo haladak Tolbagan ME School along abang class 5 an dunlo. Ako class 6 pen abang ke matric tokdet an abang ke ladak la High Mountain English High School along si charli. Lapen ke higher secondary pen graduation level an abang ke Eastern Karbi Anglong College. Lapen ke master degree abang ke neli Guwahati University si master degree chepatangdun. Tangte nangli bihek angko pen ta lapuson arnisi ne arleng kethe chepamanji, mate ne rat aphan chelangji pu laso kematha damdun-ik ma? Thantha. Neli bihek ako abang mate rong si do apot lapu-an mane officer tangho lahaihui abang mate neli abang idea ave. Puvoiphit sitame neli kaike sitame society atum aphan mesen asai ason le klem nong te pusi kaike ta kematha. Lasi kemathadun abang ke lapulo. Mo arnisi pen mane nemethang capacity pen abang monit atum aphan pajokdun kesung haihui sitame chepajok abang thek asonte pusi ne kaike ta matha. Sita halaso abang idea ave. Ne lahai tok pensi lahai arpu, lahai asai klemdun nangji pu abang neli idea ave. Sitame ning kehang abang ke kaike ta do. Neli ta inut mane kosonlo bang karcho pine ne lahaihui abang mate neli ta arjudun longlong. Sitame karjudun long pu sitame neli lahai idea abang ke ave he. Oti sitame ning kehangdun abang ke do sita kopi a-post lone koson lone pu abang neli chinidunde halaso abang ke. Sita aphi an abang mate chinidunsi lapu na lasi, oh, neli ning kehang akam ke lasonsi klem ne le pusi aphi an abang ke hem atum ta nangthanlo, tovar nangpaklang ponlo, lasi ning kehang akam masi lapu na ketokdunlo.